Our roots, our culture. Masicamagushe lo uthethayo ngumomelezi wesizwe ofaniswa kwadinga noteketiswa kowabo ngelikaNgobesizwe. Ndiyabhotisa ke kumakomkhulu, ndibhotisa kwiikumkani zezwe lethu, kwiikumkanikazi, kwiinkosi, izibonda nonozithethyana, iindlantloko, amoomama onozala, iintombi nabafana. Ndisithi makube chosi kube hele, budede bumke ubumnyama kuvela ukukhanya. Namhlanje ke sizawuthetha ngobutywala besintu, ukubaluleka kwabo kuthi nakwimisebenzi yethu nesithi siyenze. Uyakukhumbula ke phaa kudala ntiyo mhlamnene kusadliwa ngendebe endala embo, obu butywala babusenziwa bubizwa njengesilawu sangaphakathi. Kwakusetyenziswa ingcambu yomthi namhlanje siyibiza ngokuba yicassava. Bewuthi ke xa senyuka lo mqombothi kuthiwe icamagu livumile, ngoba kaloku kuqale kuthethwe ebhungweni, kubhungwe ngomsebenzi lo uza kwenziwa. Kuthiwe ke ngoku xa sekufika umsebenzi, xa kunyukela gwebu, kuthiwe lo msebenzi uza kuvuma, sibona apha kwesi silawu sangaphakathi. Phaa kudala ke ubutywala obu besintu bebungaselwa noba ngubani, bebuselwa ziindlantloko esezikwikhabathiso, bungaselelwa ukunxila, kuselelwa ukuphila. Nanamhlanje ke yile nto sisabubalulekisile ubutywala. Buye batshintsha ke phaa ethubeni, kwasetyenziswa amazimba, kwasetyenziswa umbona, kodwa intsingiselo isenye ekubeni ubana xa sisenza ubutywala besintu asenzeli kunxila, senzela ukubana icamagu silibone uba livumile. Kaloku namhlanje abantu bathi masiqhube sele ubutywala budame amanzi, bengayiqapheli ukubana kunento obuyithethayo ubutywala xa budame amanzi bungabili bubunamaqambu. Uyibona indoda ivuka ekuseni ngonyezi ithatha umcingo omatshisi iyowuqhwithela emphandeni, ifuna ukujonga into yoba buyenyukana ubutywala, kuba kaloku xa bungenyukanga iyathetha loo nto, ithetha uba umntu makazifune nekhaya lakhe athathe intonga. Kubalulekile ke ubutywala esintwini sethu, emasikweni ethu nakwizithethe zethu, obu besintu, hayi obu besilungu. Asinanto kwenza nobutywala besilungu, uba ubutywala besintu bukhona busisilawu sangaphakathi. Yiyo le nto kubakho nebhekile yengcaza, kuthiwe wonke umntu welikhaya makazorhabula khona ukuze iminqweno yakhe izokufezeka. Camagu. Our roots, our culture.